Sobat Angler, jumpa lagi bersama saya di Bang Jaya Channel yang selalu mencari spot-spot terbaru untuk ikan nila. Spot sekarang saya masih di jalur Nyobok. Saya akan ke tengah sana buat mencari bak nila yang tenggelam yang harus kita selamatkan. Saksikan terus. Jangan lupa like dan subscribe videonya. Nyalakan notifikasinya agar dapat video-video terbaru dari kami. Terima kasih. Next time. Ya. Kita sekarang mau ke titik spot tengah-tengah kangkung sana itu. Kedalamannya sampai sedengkul. Di sana juga udah banyak yang mulai mancing. Mudah-mudahan kita dapat lokasi yang mantap. Ini spot yang mau kita pancing ya. Anginnya sangat kencang, tapi di sini terhalang kangkung-kangkung. Spot ini lebih jos dibanding spot-spot yang sebelumnya. Saksikan terus video ini. Oke teman-teman, ini lokasi yang kita mau mancing. Kita langsung eksekusi aja umpan pertama. Posisi angin sekarang sangat kencang, jadi airnya ombak-ombak. Jadi karena posisi di dekat kangkung-kangkung, kita cari lokasi yang airnya agak tenang. Teman-teman yang baru mancing nila, misalkan cari air yang tergenang, yang harusnya tidak terlalu genang. Pakai lumut halus. Langsung kena di area kepala, ukuran ikan 2 jari. Jadi kan saya taruh lumut pertama itu sudah pada kumpul di sana. Itu pertanda bagus untuk awal.
bersama kawan saya Mas Ilham. Ya biasa casting gabus atau bahasa Jawa bilang foto makalah. Kasih tambah esan karena saya tadi kasih dikit, sekarang saya mau tambah lagi ke atas biar baunya lebih menyengat.
banyak ini nih. Jumbo arti ngono ora. Kurang malah ini maksudnya Mas. Kirain tadi dia udah pasti. Indo mesti wering. Kan lawan arus apa wering? Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, a life destroyed.
superhero.